An saoire seo caite chua Áine, Máire agus Síle go dtí an Spáin ar Laethanta Saoire. Fuair siad taxi go dtí Airport Vaile á shlia. Díoch Síle an tomáiní taxi as an turas go dtí an airport. Bhí Málaí mór a trome ag gach duine acu. Chua na cailíní isteach sa chríochfort. Shiúil siad chuig an desk chlárathe. Thug siad a dicéad agus a basana don vrastalí. Fuair siad a gortaí bordálóig. Ansin, cheannaigh na cailíní cup an té sa siopa cafe. Hí siad ag bord agus dóil siad an té. Smuoinigh Máire faoin saoire agus an trá. Bhí na cailíní ag caint agus a gáire le chéile. Chruth na cailíní an tóstán. Residence sáil an tanam a bhí ar an óstán. Bhí áisina íontacha ann, mar hampla linsnáva, cahíracha compordacha agus scáhanna gréine. Bhí áthas an domhan ar na cailíní. I rith an lé, chua na cailíní go dtí an trá. Chaisiad an lá ag crú na gréine. Bhí daoine is snáb agus daoine eile ag gimirt eitfele. San oíche, disiad béle blasta i míle na nóstáin. Tar éis dinnéir, chua na cailíní chuig an disco i glub oíche áitiúil. Bhain na cailíní an-tanamh as a Laethanta Saoire.